Salve família! Kila nhos manu Kunga MC, mo ki nhos sta? Nhos sta tudu dretu? N ta spera ma nhos sta tudu dretu na kaza. Kila mensaji ki N sta dexa di forsa pa Joseline, kantora kauverdiana ki ta faze susesu na Kau Verdi i na tudu país palopi. Joseline forsa i txeu mural ki bu ta labanta bu autostima la di riba. Bu sabe ma é ka fásil inkara un situason di kel-li, é un kuza ki ta dexa txeu pesoas i i i a bu volta ô bu pesoa própi ku un poku autostima la di baxu má seja fórti kel momentu li ta pasa é un momentu di tristeza i é un kuza ki ten stadu ta ben kontise txeu na Kabu Verdi i non só i na mundu interu bu sabe ma telemóveis é nos amigu má es é nos pióris inimigu ki nu ta tene na nos ladu i nu ka ta da kónta i nu ta graba nos nu ta grava nos intimidadi i pa nos mesmu ô pa nu Odja nos reason na kes momentu la. Má bu sabe un pirigu ki nu ta kóre eminenti i ki nu ka pode sta ta faze kel-la i nu ka pode i tene kes kuza na nos móvel pamodi móvel i pode ser rakiadu i otu algen pode uza nos móvel sen nos konsentimentu i partilha kes vídiu la. Mininus nhos fika más sienti, nhos fika más alerta pamodi móvel alvês ta kauza-nu txeu prubléma na nos vida i txeu prubléma ki nos é ka fásil. di rekupera di kel trauma la i Joseline oji e sa xintil na peli i non so ten txeu mininas kabuverdiana ki dja sufri kela. Ami nta dexa un konsedju pa tudu jovens kabuverdiana i tudu joven i omis i raparigas ka nhos grava nhos momentu intimu i ka nhos partilha fotus intimus ku ninhun pesoas pamodi é un kuza ki ta afeta txeu nos intelektu ta afeta txeu nos pesoa i ta infeta afeta txeu nos familia en jeral. I un kuza ki sta stadu ta kumesa txeu na Kabu Verdi ta kontise, N ta spera ma nhos kila ka ta kontise mas. Oji N sta ki sta pasa ku Joseline li, é un momentu ki el ta mesiza prisiza txeu apoiu i txeu karinhu di ses amigus, se familias i se fans ki el ten aredor di mundu. É un kuza ki sta dexa tudu Kabu Verdi en xoki i tudu internet sta en xoki. Nton. É un kuza ki sta ta sirkula txeu na sosiedadi ku txeu lugar. N ta spera família nhos ta konprende, nhos ta dizeja Joseline txeu forsa i txeu amor ki el ta konsigi supera kel-li ku txeu alegria, ku txeu filisidadi. N sai ma tudu fans ki el ten aredor di mundu ta dizeja-l txeu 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 forsa ki el ta pasa kel momentu difísil li, ok família? Nton família, N ta deseja un abrasu fórti i un forsa ton grandi pa Joseline. I N ta dexa un abrasu ton fórti pa tu, pa Joseline i ma el ta supera kel kuza li komu un i komu maior forsa i vontadi pa el vense, pa el mostra ma el é kapás di txiga la. I un kuza ki ten stadu ta kontise txeu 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 ku mininas aredor di mundu, bu ta ntende? É un kuza ki nu ten ki ta odja ma é un realidadi ki sta na nos frenti i pirigu ki sta djuntu ku nos i pesoas ki nu ta dexa roda i anda djuntu ku nos i pesoas ki nu ta partilha nos momentu íntimu. Nton, alvês é un kuza ku ta grava na un momentu ku ta sta filís i ku pesoas ki bu ta gosta i alvês el ta kaba pa straga bu imajen peranti sosiedadi. I N sta ta odjaba uns dias li na Facebook, nton ten un minina E tinha namoradu i e gostaba txeu di namoradu. Nton, e sta viajaba i ta partilha se momentu íntimu ku pesoa ki e gosta. Família, pa más bu gosta di un pesoa, pa más bu ta ama-l, pa más nhos é namoradu ô kazal ki nhos ten monti ténpu djuntu, má nunka nhos debe partilha imajen íntimu ku kunpanheru na redi sosial. Redi sosial é un kuza muitu, muitu prigozu i monti algen Ka sa ta odja ma kel-li é prigozu. Redi sosial ta divirti-nu, el ta alegra-nu, má el ta kauza-nu txeu prejuizus mentalmenti i psikolojikamenti i sosialmenti, bu ta ntende? Nton é kel-la ki nu ten ki ta kaba pa nu odja ma redi sosial alvês é inportanti, má alvês el ta straga-nu nos futuru, ok? Nu sta djuntu família, sabi la nu sta djuntu, ok família? É nóis.